Yfir 100 eru látin af völdum kórónaveiru sem enn herjar harðast á Kína. Sendiherra Kína á Íslandi segist bjartsýnn. Andlitsgrímur hafa selst í kassavís. Vísindamenn fylgjast áfram grannt með landrisi á Reykjanesskaga og hafa komið upp GPS-mælum á Þorbirni til að auka vöktun. Grindvíkingar eru rólegir en gera þó varúðarráðstafanir. Stefán Eiríksson var í dag ráðinn útvarpsstjóri til næstu 5 ára. Hann segir brýnustu verkefnin tengjast miðlun efnis og nýrri tækni. 6 sveitarfélög af 72 skiluðu neikvæðri umsögn til þingnefndar um að lágmarksfjöldi íbúa skuli vera 1000 og 3 jákvæðri. Síðari umræða málið var á Alþingi í dag. Íslensku bókmenntaverðlaunin verða afhent í kvöld, 15 eru tilnefnd í 3 flokkum, sýnt verður beint frá athöfninni í sjónvarpinu. Gott kvöld. Kórónaveiran sem herjað hefur á Kínverja frá því áramót hefur dregið yfir 100 til dauða. Enn eru langflest smit í Kína en veiran virðist vera breiðast út í Evrópu. Þetta nýja afbrigði kórónaveiru greindist fyrst í borginni Wuhan í Kína. Síðan þá eru staðfest smit orðin fleiri en 4500. So first it definitely is an emergency. It's an emergency in China. But I would beg to differ on the definition of what you just put out as in wildly spreading. So far it's going back with travelers to foreign countries. Staðfest smit utan Kína eru 45. Utan Asíu hafa smit verið staðfest í Ástralíu, Bandaríkjunum, Frakklandi og nú síðast Þýskalandi. Es handelt sich einen 33-jährigen Mann, Mitarbeiter einer Firma im Landkreis Starnberg, der an einem Meeting am letzten Dienstag. Maðurinn smitaðist af kínverskri konu sem var á fundinum. Hún hafði nokkrum dögum áður fengið heimsókn frá foreldrum sínum sem búa nálægt Wuhan. Fyrir í dag greindi danska ríkisútvarpið svo frá því að grunur sé smiti í einni manneskju í Danmörku sem til rannsóknar á háskólasjúkrahúsinu í Árósum. Tugum milljóna íbúa í nærri 20 borgum í Kína hefur verið skipað að halda kyrru fyrir. Í Wuhan er fólk í eins konar stofufangelsi og fær ekki að yfirgefa heimili sín. Fólk virðist líka forðast fjöldasamkomur, í það minnsta voru ekki margir á þessum fótboltaleik í Singapúr. Í sjálfstjórnar héraðinu Hong Kong var ákveðið að stöðva lestarferðir milli borgarinnar og meginlands Kína. Yfirvöld í Bandaríkjunum og Kanada hafa ráðlagt fólki að sleppa ónauðsynlegum ferðum til Kína og það sama gerir sóttvarnalæknir hér á landi. Meira af koronaveiru íslensk stjórnvöld fylgjast grannt með stöðinni og kínverski sendiherrann á Íslandi segist bjartsýnn á að sigur vinnist á verunni. Andlitsgrímur hafa selst í miklu magni. Landlæknisembættið hefur birt á heimasíðu sinni ýmsar upplýsingar stöðu mála við brögð og svör við helstu spurningum. Heilbrigðisráðherra segir að nú þegar lýst hefur verið yfir óvissu stigi sé sóttvarnalæknir í nánu sambandi við heilbrigðisráðherra. Nú það þannig að það tiltekinn hópur sem að mun ráða ráðum sínum dag hvern og ég verð upplýst í kjölfarið á þeim fundi. Við höfum komið á því fyrirkomulagi og sóttvarnalæknir. Sendiherra Kína á Íslandi segist hafa áhyggjur af ástandinu í Wuhan og víðar og útbreiðslu koronaveirunnar. Stjórnvöld í Kína hafi gripið til víðtækra aðgerða til að draga úr útbreiðslunni meðal annars byggt sjúkrahús og takmarka hópferðir til útlanda. Og ég mjög bjartsýn, sennilega, að við getum unnið þessa baráttu innan skamms. Aðgerðir stjórnvalda gætu dregið úr komu ferðamanna til Íslands. Út frá svona heilsuverndarsjónarmiðum að þá auðvitað fylgjumst við bara með og fylgjum þeim viðbragðsáætlunum sem gerðar eru og tökum svona einn dag í einu. Út frá svona viðskiptalegum forsendum að þá reiknast okkur til að það sé þriðjungur kínverska ferðamanna sem hingað koma sem komu í hópum og kínverska yfirvöld hafa gert ákveðnar ráðstafanir hvað hópa varðar. Þannig að sko fjárhagslega enn sem komið eru þetta ekki mikil áhrif. Kínverski sendiherrann segist bjartsýnn á að ferðamannastraumur aukist aftur þegar ástandið batnar. Sérstaklega eftir fyrsta beinaflug milli Kína og Ísland rætist í lok mars. Ég mjög bjartsýnn að ástandið getur batnað mjög í framtíðinni. Birtingamyndir á viðbrögðum við koronaveirunni eru margskonar. Ein þeirra er svona. Andlitsgrímur. En þær seljast núna svo heitarlumur
og það er jafnvel verið að flytja þær út. Það eru asískir ferðamenn sem kaupa grímurnar. Fyrir viku seldust 100 á dag í Íslandsapóteki og síðan hefur salan margfaldast og í gær seldust 1200 grímur á klukkutíma. Lyfsalinn segir erfitt orðið að fá grímur. Við náðum hins vegar inn einhverjum 4400 grímum fyrir daginn í dag og við erum búið með 3000 grímur. Skúli segir viðskiptavinna hafa brostið í grát þegar grímurnar seldust upp. En þær seljast ekki bara í apótekum, einnig í byggingavöruverslunum og það í kassavís. Já, bara með látu, sko, það er útflutningur á ryggrímum frá Íslandi. Hverjir eru að kaupa þetta? Þetta eru asíubúar, alveg upp með hópa, algjörlega. Sóttvarnarlækni segir ekki spurningu hvort heldur hvenar koronaveiran berist hingað til hans. Hægt verður að greina sýni hér á landi eftir nokkra daga. Óvissu stig þýður auðvitað við vitum ekki á hverju við eigum von. En að við undirbúum okkur fyrir það að veiran geti borist til landsins og erum að skoða öll við brögð og birðastöðu og svo framvegis og við vinnum þetta í mikilli samvinnu við almannavarnir, við heilsugæsluna, við Landspítala, Rauðakrossin og fleiri aðila. Við gerum alveg fastlega ráð fyrir því að hún geti borist hingað og okkar viðbrögð miðast eiginlega við það og við segjum bara það er eiginlega ekki tímabært og skiptir ekki máli að hugsa hvort hún berist heldur hvenær kemur hún og hvað getum við gert til að stoppa með öllum ráðum útbreiðslunar hér á landi. Rætt verður nánar við Ölmu Möller og Þórólf Guðnason í Kastljósi að loknum íþróttum og veðri. Stefán Eriksson, borgarritari og fyrrverandi lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu hefur verið ráðinn útvarpsstjóri til næstu 5 ára. Hann segir brýnustu verkefnin framundan felast í nýrri tækni við miðlun efnis. Í tilkynningu frá stjórn RÚV segir að í ráðningaferlinu hafi verið lögð áhersla á þekkingu, reynslu og færni í stjórnun og rekstri og leita hafi verið eftir öflugum leiðtoga til að stýra RÚVinni nýja tíma miðlunar. Stefán segir ekki tímabært að segja hvort og þá hvaða breytingar hann gera á stefnu RÚV. Ég held að RÚV sé að allflestu leiti á réttri leið, nýtur gríðaleg stuðnings og traust meðal almennings og á þeirri brauti mikilvægt að halda áfram. Hann segir að RÚV hafi áfram mikilvægu sameiningarhlutverki og menningarhlutverki að gegna, einnig hvað varðar miðlun og menntaefni. Þá hafi RÚV skýrum skildum að gegna hvað varðar öryggishlutverk sitt. Helstu áskoranirnar felist ekki síst í miðlun efnis og nýrri tækni og eitt mikilvægasta verkefni sé að tryggja að RÚV verði þar fremst í flokki. Við vitum hversu hratt þetta hefur þróast á undanförnum árum og það er alveg eina sem við víst er að það mun þróast jafn hratt á næstu 10 árum. Vísindamenn fylgjast áfram mjög vel með landrisi á Reykjanesskaga. Grindvíkingar láta óvissuna ekki raska daglegu lífi en gera þó ráðstafanir. Óvissustigi var lýst yfir á sunnudaginn eftir að land tók að rísa á Reykjanesskaga en það gefur vísbendingu um mögulega kvikusöfnun. Vísindamenn fylgjast náið með þróun mála. Sérfræðingar Veðurstofunnar héldu upp á Þorbjörn í dag til að koma fyrir GPS-búnaði sem á að gefa nákvæmari mynd af landrisinu. Við slóumst í för með þeim. Mælunum var komið upp á toppi Þorbjarnar á þeim stað sem kemst næst rismiðjunni. Tækin senda gögn á Veðurstofuna. Þar sem unnið er úr þeim en þau eru afar nákvæm og geta greint ris upp á örfá á millimetra. Eldvörpin eru hérna fyrir suðvestan okkur og liggja hér alveg norður fyrir sko Bláulónið og Svartþingi. Og það við getum einu raunin ekkert sagt hvar á þessum sprungu gosmyndi komi upp, sko, ef að til þess kemi. Nær Grindavík, samsíða eldvörpum, er svo önnur sprunga sem gæti í versta tilfelli haft alvarlegar afleiðingar fyrir bæjarbúa. Minna er vitað það svæði, en landrisið er þó á svæðinu nær eldvörpum og því beinast augu vísindamanna þangað. Og það er kannski ástæðan fyrir því að menn hafa áhyggjur, sko, að þetta er mjög nálægt Grindavík. En þetta er langlíklegasti staðurinn ef eitthvað gerist. Björgunarsveitin Þorbjörn er til taks og hafa félagir í sveitinni verið að fara yfir áætlanir með viðbragðsaðilum og síðustu dagar hafa verið notaðir til að fara yfir búnaðinn. Það er náttúrulega bara að vera íbúandi stuðnings og aðstoða viðbragðsaðila með hérna rýmingu og annað, ef svo til kemur. Almennt má segja að Grindvíkingar taki óvissinu með stóískri ró, en allur varinn er góður og eru sumir farnir að búa sig undir rýmingu. Herra, þetta er í raun og veru bara svona stutt ferð upp í bústað. Sett af fötum fyrir þrjár nætur eða daga, náttföt, púsluspil, bók, bækur, tannburstartannkrem, lyf og svona, já, það helsta. Sefur, hvað græði er þetta hérna? Þetta er katapílarinn, þetta er aðalgræjan. Það þarf að hundlega þetta vera rofast með fullt af hleðslubönkum, útvörpum,
það er hægt að pumpa í vindsængur í þessu, hlaða, setja bíl í gang. Já, ég sagði við manni minn þegar hann að gera grína með þetta. Ég vil frekar taka þetta upp úr töskunni og nota heldur en að hafa þetta ekki í bílnum. Halla segir að tilfinningin hafi verið óþægileg þegar fyrstu fréttir af óvissustigi bárust, en hún sé orðin rólegri í dag. En svona þegar maður svona aðeins lesi til og hlustar eftir fundin í gær náttúrulega, sem var bara gríðalega góður, þá svona er maður rólegri og líka rólegri ef að þú veist að þurfi ekki að vera að pæla í svona hlutum eins og að pakka í tösku. Forsvarsmenn eignarhaldsfélagsins Gerplustrætis í Mosfellsbæ og kaupendur íbúða í fjölbýlishúsi við samnefnda götu karpa enn um skaðabætur. Margir þurfti að bíða mánuðum saman eftir að fá eign sína afhenta. Lögmaður eins íhugar að kæra Gerplustrætismenn til lögreglu. Meirihluti kaupenda 32 íbúða í Gerplustræti í Mosfellsbæ er fluttur inn eftir eins og hálfs árs bið eftir afhendingu. Forsvarsmenn félagsins segja í skriflegu svari til fréttastofu að allar íbúðir hafa verið afhendar, þriðjungur og eftir að full klára kaupin. Húsið er þó ekki að fullu tilbúið, að sögn formanns húsfélagsins. Það á eftir að ganga frá andyri og bílakjallar og eitthvað lóðafrágangur. Nokkrir kaupendur fengu bréf miðjan mánuð frá Gerplustrætis félaginu, þar sem þeir eru krafðir rúmar 5 milljónir í dráttarvexti. Jón einn þeirra, hann kláraði sína íbúð sjálfur, því greiddi hann ekki áður umsamdar kaupsamningsgreiðslur. Í bréfi félagsins segir að ef ekki verði greiddar 48 milljónir innan hálfs mánaðar, áskilji félagið sér rétt til þess að rifta kaupunum og bera Jón og fjölskyldu hans út. Hann hefur krafið félagið rúmar 4 milljónir í tafarbætur sem var hafnað. Og við í rauninni máluð upp sem einhverju glæpamenn hvað sem er ekki við náttúrulega viljum öll bara semja og að þetta sé búið þetta mál. Forsvarsmenn félagsins segja að félagið hafi gengist við bótakröfu hjá þeim sem hafa borgað leigu eða af tveimur lánum á meðan verkið tafðist. En hafna þeim bótakröfum sem ekki samræmast lögum. Þeir eru að reyna að fá fólk til að falla frá bótakröfum þó þeir viti að fólkið eigi þessar kröfur og ganga fram með hótunum og bara ógn og skelfingu eins og þessi bréf þeir eru. Einar Gautur segir í bréfi til félagsins að hann íhugi hvort kæra í málið til lögreglu. Hann óskar eftir því að þeir sem að félaginu standa hægi sér ekki eins og gangsterar, eins og segir í bréfinu. Fullir hefur verið að heildarkostnaður við húsið sé komið 300 milljónir fram úr áætlun. Verktakinn sem sá verkið er gjaldróta. Á eigninni hvílur tæpur milljarður króna, samkvæmt veðbókarvottorði. Einar Gautur segir að Gerplustrætisfélagið sé tæknilega gjaldróta. Þeir eru ekki bótur í borin á sér. Og að þeir fá 50 milljónir og milljarður hvílur á eigninni, þá sjást 50 milljónir aldrei aftur. Og vísar Einar þá í greiðslu áskorun félagsins til Jóns Björnssonar. Einar segir að rétta leiðin væri að leysa málið, Jón borgi sitt og félagið fallist á tafabótakröfu hans. Íbúar eiga ráða segir sveitarstjóri Grýtubakkahrepps sem er algjörlega á móti því að lágmarksfjöldi íbúa verði 1000. Síðari umræða var þingsályktunar tillögu sveitarstjórnar ráðherra á Alþingi í dag. Umhverfis og samgöngunefnd óskaði eftir umsögn frá 72 sveitarfélögum, 6 þeirra voru neikvæðar. Litlar breytingar eru á tillögunni frá fyrri umræðu og eru meginatrið hennar óbreytt, meðal annars að festa skuli lög að árið 2026 skuli lágmarksfjöldi íbúa í sveitarfélagi vera 1000. Í rúmlega helmingi sveitarfélag á landinu búa færri en 1000 íbúar. Verði þingsályktunartillöguna lögum fækkar sveitarfélögum úr 72 í 30 árið 2026. Umhverfis og samgöngunefnd Alþingi sendu umsagnarbeiðnir á öll sveitarfélög landsins, 14 svöruðu. Af þeim voru 6 neikvæð í garð þvingvaðara sameiningar, 5 voru hlutlaus og 3 jákvæð. Tillögurnar voru fyrst birtar í samráðsgátt stjórnvalda í ágúst þar sem umsagnir bárust frá 22 sveitarfélögum, 14 voru neikvæðar. Samband íslenskra sveitarfélaga samþykkti á landsþingi á síðasta ári samhljóða tillögu að lágmarksfjöldi íbúa verði 1000. Eitt þeirra sveitarfélaga sem talað hefur hvað harðast gegn þvingaðri sameiningu er Grýtubakkahreppur. Sigurður Ingi Jóhannsson sveitarstjórnarráðherra er á leið á fund með Grýtubakkamönnum í kvöld. Sveitarstjórinn segir að með breytingunum verði lýðræðislegur réttur íbúa, sjálfstjórnarrétturinn fyrir borð borinn. Ég held að mörkin er að liggja bara þar sem að íbúarnir ákveða. Grunnrétturinn er hjá íbúum. Íbúarnir eiga að ráða. Það eru öll
umræðan í kringum þessa tillögu er að þetta sé íbúðum til hagsbóta, þetta sé til að íbúðum fái betri þjónustu, til að sveitarfélagin verið faglegri og sterkari. Þá mun íbúar alltaf kjósa með, þess vegna er lágmarkið algjörlega óþarft. Sigurður Ingi Jóhannsson, sveitarstjórnarráðherra, þú varst að lenda á Akureyri á leið á fund í Grýtubakkahreppi og við heyrðum hér Þröst Friðfinnsson, sveitarstjóra, segja að íbúarnir eigi að ráða og hann er algjörlega á móti þessu lágmarki. Hvernig ætlað þú að samfæra hann og aðra íbúa í Grýtubakkahreppi í kvöld? Við munum allavega að fara yfir málin og hlusta á þeirra sjónarmið og ræða máli til lítar. Tilgangur þessarar þingsályktunar er auðvitað að auka sjálfbærni sveitarfélaga og ég er ekki sammála þeim rökum sem að Þröstur hefur sett fram í þessu efni og við munum kannski skiptast á skoðunum það í kvöld. Umsagnir 6 sveitarfélaga voru neikvæðar af 72. Koma þessi viðbrögð þér á óvart? Nei, alls ekki. Ég sat nú megin þorra þings, auka landsþings sambandsins í haust og heyrði þau sjónarmið frá þó nokkrum sveitarfélögum og innan margra þessara sveitarfélaga eru eðlilega skiptar skoðanir þannig að þetta var samþykkt með miklum megin þorra atkvæða á þessu auka landsþingi. Það er eftir því sem best veit mjög stór og breiður meirihluti á Alþingi og ég held að flestir hafi skilning á því að sveitarfélög sem telja 50 eða 100 eða 200 jafnvel eitthvað aðeins stærri eigi erfiðar með að vera sjálfbær í allri sinni framgöngu, hvort sem er fjárhagslega burði til að gera hluti eða lýðræðislega hluti til að gera hluti á eigin spýtur og það snýst þessi vinna. Örstutt í lokin, Sigurður Ingi, þessi tala 1000, hvernig er hún fengið? Hún er í sjálfu sér málamiðlun og hún er lágmarksíbúatala. Hér á árum áður voru 50 lágmarksíbúatala, það var ekki markmið eins að hafa 50 eða 55 og það þarf ekki vera markmið eins að hafa 1000. Þetta er lágmarksíbúatala en það er í höndum íbúana á hverju svæði að búa sér til það samfélag eða þau sveitarfélagamörk sem að þau vilja og hafa talsverðan tíma til. Sigurður Ingi, takk fyrir að gefa þér tíma til þess að ræða við okkur í beinni útsendingu beint frá Akureyrarflugvelli. Takk sem við les. Fréttastofan fjallar alla þessa viku Brexit en Bretar ganga úr Evrópusambandinu á miðnætt á föstudag. Í kvöld fjöllum við samningaviðræður Breta og Evrópusambandsins framtíðarsamskipti. Þær viðræður eiga hefjast í mars. Skammur tími til stefnu því ríkisstjórn Boris Johnsons í Bretlandi hefur útilokað að framlengja aðlögunartíma sem út þetta ár. Bretar ganga úr Evrópusambandinu á miðnætti á föstudag en verða áfram hluti innri markaðar ESB til áramóta. Fyrir þann tíma verður að ganga frá yfirgripsmiklum samningum viðskipti. Og slíki samningar sögulega séð hafa nú oftast tekið mörg ár þannig að ef þeir ætla ná þessu á 11 mánuðum þá er það meiri háttarafrek. Verkefnið framundan er því stórt í sniðum. Bretar byrja á núlli því allir viðskiptasamningar þeirra voru hluti sameiginlegra samninga í ESB. And we have to rebuild everything. To rebuild everything. Let me recall that UK will leave is living 600 international agreements. Líklega verður það nú svona fyrsta útspilið að reyna bara að halda nokkurn veginn sömu samningum milli Bretlands og annar ríkja og voru innan voru meðan Breta voru í ESB. Michel Barnier, aðalsamningamaður Evrópusambandsins í viðræðum við Breta, var í dag í heimsókn í Dyflinni til viðræðna við Leo Varadkar, forsætisráðherra Íra. Barnier óttast hvað gerist takist samningar ekki. We have to face a risk of a cliff edge in particular for trade. Evrópusambandsríkin eru nú lang mikilvægasta viðskiptasvæði Breta en þeir líta sjálfir til aukinna viðskipta við aðra þjóðir. Þeir efndu í síðustu viku til fundar með Afríkuþjóðum. Of course we want to build a new future as a global free trading nation. That's what we're doing now. That's what we'll be embarking on the 31st of January. Bretar binda þó mestar vonir við samning við Bandaríkjamenn. Það kann að reynast snúið. Sagan segir að viðskiptasamningar taka langan tíma, sérstaklega það verið að takast á eitthvað mjög umdeilt. Til dæmis hefur verið rætt verslunar samning milli Bandaríkjan og Bretlands. Þar er alveg ljóst að það tekist harkalega á reglur heilbrigði matvæla og annað slíkt.
Nánar verður fjallað komandi samninga Breta í speglinum á morgun og áhrif Brexit á Íslandi í sjónvarpsfréttum í vikunni. Íslensku bókmenntaverlunin verða afhent á Bessastöðum í kvöld. Verlun verða veitt í ýmsum flokkum. Kristín Sigurðardóttir fréttamaður er við Bessastaði. Kristín. Já, fólk að þegar fara að drífa hérna að Bessastöðum og það er búið að taka upp á ákveðni nýbreytni. Hér á kirkjugaflinn er varpa nöfnum allra þeirra 15 sem tilnefndir eru og það eru veitt velun í þremur flokkum, í flokki fræðibóka og bóka almenns efnis, fyrir barnabækur og svo fagubókmyndir. Og hjá mér er talsmaður bókaútgefenda. Heiðar, er eitthvað sérstakt sem einkendi bókaárið 2019? Grósku mikil útgáfa, fjölbreytt útgáfa. Aukning í útgáfu, sérstaklega töluverð í skáldsögum á milli ára, aukning í útgáfu barn- og ungmennabóka sem að dreifðust vel yfir allt árið, aukning í hljóðbókaútgáfu sem sett bara mjög mikil og blómleg útgáfa á síðast ári. Lifir ljóðið ennþá? Já, ljóðin nefnilega lifir áfram og það er gaman að segja frá því að ljóðabókaútgáfa er líka, samkvæmt mælingum okkar í félagi íslenska bókaútgefenda, þá eru fleiri ljóðbækur gefnar út í fyrra heldur en ári áður. Er eitthvað svona sameiginlegt með öllum þeim bókum sem fengu fagurbókmæltavellunin síðustu árin? Í gegnum árin? Nei. Ég held ég geti sagt á mig góðri samvinsku að það sem þau eiga sameiginlegt er bara ekki neitt og það er mjög vinsælir samkvæminsleikir víða bæ að gíska á hverju hósu vellun og ég veit að það eru margir sem að telja sig vera búin að finna formúluna en þeir hafa nú samt oft átt rangt fyrir sér þannig að það er eiginlega hægt að segja það, það er vonlegast að gíska á það. Einmitt, og það verður að fylgjast með þessu öllu saman í beinni útsendingu í sjónvarpinu sem hefst þegar klukkuna vantar 5 minútur í 8. Já, takk fyrir það Kristín og við ætlum að huga veðrinu. Á morgun er útlit fyrir fremur hægan norðlega átt og lítilsháttar snjókomu eða éljagang með norðurströndin en bjartviðri annars staðar. Frost í öllum landshlutum, talsvert inn til landsins. Annað kvöld. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttafréttum og við skulum sjá hvað ber hæst í þeim í kvöld hjá Einari Erni Jónssyni. Yfirgnæfandi meirihluti leikmanna í Pepsi Max deild karla er hlynntur því að lengja Íslandsmótið í fótbolta samkvæmt nýrri könnun leikmannasamtaka Íslands. Þannig að niðurstöndin er sjálfsög komið sér ekki óvart en allavega okkur finnst það gott að þessi svona afdráttarlausir. Hinir fornu fjendur, Roger Federer og Novak Djokovic, mætast í undanúrslitum opna ástralska meistaramótsins í tennis, fyrsta risamóts ársins. Og Djokovic komst við þegar hann minntist læriföður síns Kobe Bryant í nótt. Fleiri stórstjörnur hafa minnst Kobe í dag. Helstu að fyrir fréttan hjá okkur í kvöld. Yfir 100 eru látin af völdum koronaveiru sem enn herjar harðast á Kína. Sendiherra Kína á Íslandi segist bjartsýnn. Andlitsgrímur hafa selst í miklu mæli á Íslandi. Vísindamenn fylgjast áfram grannt með landrisi á Reykjanesskaga og hafa komið upp GPS-mælum á Þorbirni til að auka vöktun. Grindvíkingar eru rólegir en gera Þóra varúðar ástafanir. Stefán Eriksson var í dag ráðinn útvarpsstjóri til næstu 5 ára. Hann segir brýnustu verkefnin tengjast miðlun efnis og nýrri tækni. 6 sveitarfélög af 72 skiluðu neikvæðri umsögn til þingnefndar að lámarsfjöldi íbúa skuli vera 1000, 3 skiluðu jákvæðri umsögn. Síðari umræða var að málið á Alþingi í dag. Næstu er það fréttir sagðar klukkan 10 í kvöld, bæði í útvarp og sjónvarpi og vefurinn er, segir stöðugt nýjar fréttir, verði sæl. Á RÚF í kvöld. Bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands Guðni T.H. Jóhannesson afhendir íslensku bókmenntaverðlunin.